Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól? Biyaramottú basibálla kucíc goródde báiyain ól beggún gom asó bóli acá gorír. Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja 6 tarík, 1 mac, Januari. Aijja ailám de becá bicí báiyain de dui ek dinor mazé kinnir babute sual ókkol gorér, dui tin, yar age de asé duwá tinnwá foijjonto aññí bídiyo banaiyím bóle tuwai nofar, hoitó nofarí, nombor cíyar goijjé de bútore bídiyo cíyar nogoré. Tóile aziya kinnir biyaram ibá kiyór zoriya óde, ar ibá óile alamot ókkol ki ki dehá za de, ar ki háile góror mazé górgua sis ókkol háiyore keéngorí kinniré thík goríbou de yían ókkana gorí buzái di. Diyan di fúniba. Kinni hóraf óde kiyór zoriya hoilé, ek nomboror mazé faní hom háile, dui nomboror mazé nun bicí háile, nuinna nuinna sis ókkol bicí háile, biskut, baade de asé endilla alur cips ókkol asé de iniriya. Tin nomboror mazé miçá sis bicí háile, sair nomboror mazé danar zat bicí háile, fañs nomboror mazé bicór dabai bicí háile, ze honó dabai bicí háile, lamba thaim dóri háile. Só nomboror mazé gúm hom gile, mobail eri. Háñt nomboror mazé bicí sinta goríle, ancto nomboror mazé pablik thoilet estemal goillé. Manúic uggúattu biyaram óiye, fecák gorí giyé goi, héçe fanír honó intezam nái, baade héçe uottú tuñí zai goijjó goi, héçe zai boói táikko. Kintu córom zaga bái, fecákor mazé de asé rasta bái, fuk ókkol goliyóre kinniré hóraf goré. Alamot ki óibo yián hoódde óile, kinni de asé hóraf óibar cúrut mazé alamot nodeháibo, oddó háddi hóraf ói gilé goi, tói kinnir alamot deháibo de. Ek nomboror mazé fúla aibó, théng otókiya sogór nisó gar ze honó híssat mazé fúla ait fare. Dui nomboror mazé háñddir zura bicí óibo, hás gorí kiañlot. Tin nomboror mazé búk hom lagibó. Sair nomboror mazé fecákor rong bodoli zaibogói, óito fare lal óibo, óito fare hala óibo, fecákor rong bodoli zaibogói. Fañs nomboror mazé tolfet bicí óibo. Kiañlor de asé háñddir, mane dañrar háñddir nise duirá hottú duwá kinni asé, kinnir fis dhák loiyóre bicí óibo, tolfet ó bicí fare. Fecák goitté thonthonani, zonzonani, iín zodi ódde óile buzíba de ki tuáñr kinni hóraf ói zargói. Te zetarattún thiañ foicá asé, hítara zaiyóre de asé, ze honó hóspetalot mazé zai, CBC belad thes gorái loiba. Ibá óilde asan thes. Tóile gorif zetará asé, añár dhoilla gorif, dabai háibolla thiañ nái, dhaktoror fis dibolla thiañ nái, hítara ki goríba hoilé kinniré bol dibolla bóli, hoilé cúrur mazé faní bicí háiba. Hóppir zat hala dhola zendilla óibo, hóppir nam añárar zubanot hóppi hoiyé, hóppi iín bicí háiba. Roún, fiañs, kíra, iínoré bicí háiba, sálatot faro, ya hoóñri hái faro, sálonot di faro, iín bicí háiba. Yárbaade háil fata ola hák ókkol háiba, hák háile maincé hoóde, bazi tar bazi gorif, ebbe hák hái táke de. Iín ekkán háiba de eriya. Yárbaade hákor mazé mula fata, rai fata, baade de asé fudina fata, muiyán thókor fata, iín eriya. Yárbaade só nomboror mazé gazor, háñt nomboror mazé bínna sóore uçí montor halka gorom faní. Saiyó ammá de sár faní, rong faní háiba saiyó, ebbere sáda faní háiba de, gorom faní. Ancto nomboror mazé eksasáis gorá foribó hámaka. Tuáñttú thiañ no táke de óile hámaka eksasáis gorá foribó. Thiañ táke de ítaralla tuáñí así. Yárbaade keñsa sis ókkol hái fare de híinoré sólad hoón. Zeto kisímma keñsa sis hái fare. Zen niki bañdá hóppi asé, thaiyón asé, fol asé, fiañs asé. Zeto kisímma keñsa sis hái fare de híin eri. No lombor mazé andaré hízat diyóre dóla fath háiba. Hólidda gán no háiba, hólidda gáne nuksan goríbo. Yárbaade gula galat mazé ki hái faribá hoilé sép gula hái faribá, goiyom hái faribá, borói hái faribá, lemu hái faribá, angur hái faribá, tormus hái faribá, oloti hái faribá, baade gula galar jus nizor áte banaiyóre háiba de saiyó, jusor feket ókkol, dabba ókkolore duanot besi de innó. Uciyar. Iín háiba. Toi ehónor zobanat mazé kinnir biyaram bari zargói, beled fecáror biyaram bari zargói, dhaibitisor biyaram bari zargói, e tinnán biyaram beci issá barer. Iín kiyór zoriya ódde? Kinni kiyólla hóraf ói zar, uggúa kinni bodola foillé hodún thiañ hóros hoi faróni. Allaye hefazot gorouk. Zetárattún fecár biyaram asé, ítara dabai ókkol há, dabai háile de asé, lamba thaim dóri há fore, kiyá dabai háile ekká ítara cánti fa. Biyarame durot hái zagói, gom noór, kintu cánti fa de yíanolla bóli dabai lamba thaim dóri há. Dabai íine asór gode dhairek hoçé kinniri. Dhaibitis biyaram zetárattún óiye, ítará yó de asé, dabai háile de asé, cánti fa, biyarame durot hái zagói. Dabai háile cánti fa de yíanolla bóli hát táke, kintu dabai íbaye asór hoçé gorér? Kinniri. Mesal hoitám sailé añárar decór mazé fíni zal deikkó no hozane, fíni zalor muk dhoóñr hoilla siyon. Bingi zalo endilla, muk dhoóñr hoilla siyon. Tuñí ziín háiba hoó, tuñí zalot mazé ziín gulibó lok hoilla zagói. Yá yó ziín háiyum háiyum beggínor lut hoçé fore hoilé kinnit fore de. Kinni bái nelai dedde. Etolla. Toi báiyain, meérbani gorí onora biyaram, ze honó biyaramor dabai zodi hoó de óile, dhaktoror mocuwara sára dabai no háiba. Dhaktor ókkole biyarammar hálot saiyóre 5 dinolla de, 3 dinolla de, 7 dinolla de, ar kiyóre mac borabor yó dedde asé. Iín dhaktor ókkole biyarammar hálot saiyóre ze dabaiye nuksan no goríbo, e dabai dede. Dabair mazé ek dhoilla bóli hotá nái, dhoilla bodhoilla dabai ókkol asé. Toi dhaktor ókkolor buzá loi, biyarammar hálot loi, zaré zendilla dabai diya fore, endilla dede. Hétolla dhaktoror mocuwara sára no háiba, zodi parasitamol ó zodi lamba thaim dóri hoódde ói tákile, e mosala iín óibo. Kinni uggúar dam hodún? Onora ze ze decót asó, ítara hé decót mazé hoi faribá de. Hétolla báiyain, honókkan biyaram sóñço tákite hótom goríbolla kucíc goríba, sinta no goríba. Duniyait mazé ehón beci issá biyaram ódde sintar zoriye. Ehón hóspetaló barí giyói, biyarammó barí giyói, sinta yó barí giyói, hóros ó barí giyói, dijital zobana bóle hámani homi giyói, hóros barí giyói. Etolla sinta yó beci. Ehón fusízaindór loi matibólla, nati futir loi matibólla, hotábattára hoibólla thaim yían no far. Agor agor zobanat mazé hákimor sura kuaicca háiyore senthar sára meçittún háñçiyóre soilto de, binna sura hal soibolla zaito goi de, fúñthot mazé tákito. Ítarattú biyaram no. Ehón, baf re baf, zeto dhoilla duanot mazé fanir botol ókkol, thoinor fot ókkol, uf, uf, dekíle foran mage. Ar zeto dhoilla hólat diya, gouring goijja, mani telor buinna sis ókkol, nasta ókkol, ata loi moida, giya moida loi banaiya sis ókkol, soilor guri loi banaiya sis ókkol, zeto kisimma háir, zeto háir eto moza, montor sáñza ór. Hái baade, hoótte juanit mazé dehá no zar. 40 bosór faraiyó hoilé de asé, háile de inor moza, sáñza ya faiba.